يا الله بها يا الله بها يا الله بحسن الخاتمة يا الله بها يا الله بها يا الله بحسن الخاتمة يا الله بها يا الله بها يا الله بحسن الخاتمة. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam peperangan beliau selalu bermusyawarat kayak apa mengatur strategi menghadapi musuh ini. Antara lain waktu perang Uhud, Nabi kita mentadbir, mengatur bahwa pasukan yang ahli memanah itu berada di atas gunung. Pasukan yang harat main pedang, main tumbak di bawah gunung. Ini dirancang oleh Nabi. Dan pasukan ahli panah yang di atas gunung kada boleh turun ke bawah walaupun kami dan Nabi kalah atau menang. Harus tetap berada di posisi atas. Nah, ini tadbir Nabi. Merancang untuk jihad. Itu diberi pahala, dipuji oleh Allah. Dan jelas kalau Nabi merancang pasti sidin insyaallah dan bihaulillah wa quwwati. Coba kita melihat bagaimana rancangan Rasulullah SAW sewaktu beliau dikepung di Mekah hendak dibunuh oleh orang Quraisy. Nah, di sini kita mengetahui bagaimana tadbir Rasulullah. Nah, Nabi kita menyuruh Sayyidina Ali ikam tempati ranjangku nang aku guring tuh, dan ikam berselimut situ supaya orang-orang musyrik begitu mendubrak rumah dikiranya aku nang berabah padahal ikam. Nah, ini tadbir rancangan Nabi. Yang kedua, Nabi kita meninggalkan rumah menuju Madinah itu malam hari. Nah, malam ini bagian daripada tadbir. Kalau siang kan nampak kelihatan. Nah, tadbir. Kemudian diatur kainnya bersembunyi di gua Jabal Sur. Nah, kalau ada kepung orang masuk sana, bersembunyi sana. Nah, ini semua tadbir daripada dirancang sedemikian rupa oleh Nabi agar beliau berhasil sampai ke Madinah. Nah, rancangan-rancangan seperti itu rancangan yang mahmud yang dipuji oleh Allah Subhanahu wa taala. Nah, para muhibbin rahimakumullah. Jadi rancangan-rancangan yang dipuji ini adalah termasuk dengan apa yang disampaikan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, fikru sa'atin khairun min ibadati sab'ina sanah. Berpikir sesaat, ujar Nabi kita, lebih tinggi nilainya daripada ibadah 70 tahun. Nah, berpikir sesaat nilainya lebih tinggi dari ibadah 70 tahun. Termasuk ini adalah tadbirul mahmud, merancang rancangan yang dipuji tadi. Nah, kita ini berpikir esok kena aku hendak ke sini nuntut ilmu, hendak ke sini ziarah, hendak ke sini ini insyaallah wa bihaulillah wa quwwati. Nah, rancangan kita itu dihargai Allah lebih tinggi nilainya daripada ibadah 70 tahun. Banyak yang merancang aja, apakah dirancang situ? Nah, cuman yang penting ujungnya insyaallah wa bihaulillah wa quwwati. Asal dirancang jangan kemaksiatan, jangan dunia untuk dunia. Nah, yang keenam contohnya at-tadbir fi tahsilid dunyal halalil istimta' biha wa tasyakkuriha ma'a tafwidil masyiah ila Allah taala wal i'timad bihaulillah wa quwwati. Merancang untuk menghasilkan dunia yang halal, untuk bersenang-senang dengannya dan mensyukurinya. Nah, serta insyaallah wa bihaulillah wa quwwati. Isuk rencana hendak makan ini nah. Ini lawas kada makannya aku. Lawas kada makan ini, minumannya ini nang halal-halal nih. Napa tujuannya mengumpulkan makanan yang nyaman-nyaman tadi? Karena aku bila makan yang nyaman-nyaman nih, syukurku ini tambah lawan Tuhan pada biasa. Iwa karing makan, alhamdulillah juga
Tapi masak karih lain alhamdulillahnya sedikit. Nah, taganal alhamdulillahnya. Nah, jadi mengganali syukur itu nambah pahala juga. Imam Abdul Hasan Asy-Syadzili rahimahullah, beliau kalau minum selalu air es. Minum air dingin. Jurang Abdul Hasan Asy-Syadzili itu kainya oleh pengarang hikam nih. Kai dalam ilmu. Karena Abdul Hasan Asy-Syadzili bermurid Abdul Abbas Al-Mursi. Abdul Abbas Al-Mursi itu bermurid Ahmad bin Athaillah pengarang hikam ini. Jadi Abdul Hasan Asy-Syadzili itu sidin kada mengarang kitab. Ada termasuk ulama besar sepanjang masa. Abdul Hasan Asy-Syadzili Al-Hasani. Satu saat ada muridnya bertanya, ujar sidin, isi murid itu, wahai tuan guru, pian nyaka mengarang kitab pak kenang-kenangan kami. Jasidin kayaknya ada murid dari muridku nang mengarang kitab, kada sarana aku. Nah, kayaknya ada murid dari muridku nang mengarang kitab. Oh ternyata sekalinya Ahmad ibnu Athaillah ini yang mengarang kitab hikam itu. Nah Abdul Hasan Asy-Syadzili ini kalau makan selalu memilih nang nyaman-nyaman. Mun ada nang nyaman mah milih nang ada nyaman. Lain gak ada lagi makan-makan ayo ha. Mun ada nang nyaman, beli nang nyaman dipilih. Nah, sini nang nyaman-nyaman, banyu nang dingin-dingin dipilih. Kenapa jurang kayak itu pian tuan guru? Biasidin li ikhrajis syukur, untuk mengeluarkan syukur yang ada di dalam hati ini. Karena beda syukur antara makan nang nyaman dengan nang kada nyaman. Berhujung misalnya salawi ribu, alhamdulillah. 1 juta berhujung, lain alhamdulillahnya tuh, lain. Nah itu yang dicari Tuhan, bidanya itu nah. Nah jadi kalau kita merancang dunia nang halal-halal untuk kita nikmati, tapi untuk menambah syukur kita, merancang tuh merancangan nang dipuji, rancangan nang mendatangkan pahala dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Para muhibbin rahimakumullah. Jadi maksud daripada pengarang ini, arih nafsaka anit tadbir, lapangkan diri engkau daripada merancang. Maksudnya rancangan nang dicela. Nah, lapangkan diri engkau daripada merancang nang dicela. Karena merancang yang dicela itu ada 2 kerugiannya. 1, lapah merancang. Maka dicela, maka merancang dicela. Nah, nang kedua, merancang nang dicela ini kalaunya gagal, menimbulkan kekecewaan di dalam hati, menimbulkan kesedihan kalau gagal. Tapi kalau rancangan nang dipuji, itu kada akan sedih kalau gagal. Kenapa? Karena insya Allah kita tadi isuk kena kayak ini insya Allah. Kan kada mau sedihnya, insya Allah berdahulu. Kada mau sedih dan kada lapah menggawi. Kenapa? Karena bihaulillah wa quwwatihi, dengan daya dan upaya dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi itu kuncinya merancang. 1, rancanglah sesuatu nang kada maksiat. Yang kedua, sertai dengan masyiah insyaallah dan i'timad berpegang dengan daya dan upaya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Setiap rancangan yang demikian akan mendatangkan pujian dan pahala dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah kemudian al-hikmatul khamisah, hikmah yang kelima daripada hikam Athaiyah. Ila hadratin Nabi sallallahu alaihi wasallam, al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. يا الله بها يا الله بها يا الله بحسن الخاتمة يا الله بها يا الله بها يا الله بحسن الخاتمة يا الله بها يا الله بها يا الله بحسن الخاتمة ويا أيها الرجل منه شفاعة صلوا عليه وسلموا تسليما